Do, se loossen en do de Ball unhuelen an dann ass et schwéier fir een unzehalen. Ja, ja. Oh, Wahnsinn, Wahnsinn. Geet alles esou séier an da ginn d'Raim méi enk. Schéi vum Burnic, ganz gutt ugezunn. An hei erëm. Wéi gesot, wär et elo gutt fir d'Red Boys fir nach e Gol ze fannen. Voilà, den. Jo, him opsetzen, 13, 17. Kleng gestallt an der Verteidegung. Neuer vun eisem Hopper hei. Ah, Bonic. Bonic. Ah, Bonic wann. Jo, d'Red Boys, déi awer en relativ staarken Réckraum huet. Mol kucke wéi se dat handelen. Halen, soss kann et och wéi doen an fir näischt Kraaft verléieren, esou wéi Bonic dat elo gemaach. Faangen an da geet d'Red Boys direkt virun an d'Kontrattack an dës Kéier. Kënnen do mat matwierken ze schwätzen an och mat kënne fir de Champion spillen. Jo, hei geet et déi aner Kéier net. 9, 5 domat fir Bierchem. Ganz konzentréierten Ufank vun der Partie. En ass vill méi ofgekläert ginn, dat heescht en passt vill besser op wou en hischéisst. Wéi gesot, dat ass scho wierklech. Bonic an da ginn et warscheinlech och zwou Minutte fir den op Säite vun der Red Boys, dass dat net sou richteg klappt. Bonic am eent géint eent. Een Trainer wäert net gelaacht hunn, mee. Hey, dat ass de Bonic, wéi een e kennt. Kuckt, dass dat an den nächste Joren dann ginn ebe vläicht Bonic, Miersch, Standard, an deems et villäicht dann eben drëms geet, rëm eng Kéier en Ënneraarmworf, Bonic. Den Tuerm an der Verteidegung dann ass mat engem Teinig elo zesummen um Krees an dann ass et de Bonic, deen laanscht kënnt, laanscht de Yann Hippert an deen do zu. Bei deene Roude, bei der Red Boys, do feelt mer e bëssen d'Zesummespill. Dass, dass verschidde Saache sinn individuell, bon, dat, dat kënne se. Chris Auger, deen iwwerall Patten drun hat, mee nach kee sou richteg gehalen huet. Dann ass et de Bonic, deen do duerchgeet wéi. Déi richteg Leit erabruet, fir den Ecart erëm op 4 Goler ze maachen. Dass si dee Rhythmuswiessel hikréien, deen déi Rout net hikréien. Elo bréngen, wéi wann e. Am Nachhinein Raum. Op seng hallef Stéiere geet. Oh, schéinen Hëftworf vum Bonic. Ja, dat ass e bëssen, jo. Dat ass do fir d'Spill ze ënnerbriechen. Bonic setzt hei eran. Umbatinovic, deen sech gutt, Bonic, pardon, deen sech gutt. An hei de Bonic, deen. Op der Bande, dann hu mer den de Batinovic, de Bekwa, elo schéisst den de Bonic. Bäidréit fir och taktesch Moossnamen ze huelen. An do setzt sech, oh an do huet nach eng geroden, de Bonic duerch. An de Bierchemer, déi probéieren dat séier, en Duebelen, en Duebelen. A Marche ja, okay. Hätt ech och elo gesot. Aber zu Recht natierlech, ne? Ja. D'Reegele sinn dofir agehalen. Ganz schéin si mat dem siwente Mann eben d'Verteidegung erëm zréckzedrécken. Ganz zack, jo, an dann erëm en einfache Gol. Déifferdenger. Da geet et déi aner Säit mat den Déifferdenger. An de Bonic bréngt Diddeleng erëm op ee Gol erun. An do ass de Bonic déi aner Säit mat engem Dréier laanscht. Gudde Spiller wéi se hunn. Hei, dat ass de Bonic a voller.